Humanistko gégela, tapongko léngkan gela ngo dolama, de. Bí anupé amil gídak do, akiyok gébomnam aodém sékképé émpé mobom taga émda. Hello, Mising réngam, ngo Ranu Kumar bí. Odokké kumríksudung, Solution Roaster bí YouTube channel sokké. So guys, odokké nolu tu thumbnail title ém kanggela nolu kiligai tubopé. So guys, siro video so nolu mélo konno kaba video ngém katílai dupé. Dipanjali kélan Hema Miliké video ngém. So odokké guys, aropé ngolukké Dipanjali bai bí tapongém léngkanggel doda. Guys, call record sé ajjok tatpaye, odokké Mising réngam ngosin lubatsula lugémang. Call record dé okkom na ludun, okkom na luman, video sém kapolai. Dipanjali bí agí gísumané dé nang gukum sokat bím ngo ríngap gela abi bikan nolu démsin mani kito. Bí ané dé lang bí méla ko ané dém tek gela anyi dé ako bonai gel sémpé lutang malang. Okai ngolu views légang amin bonai tagan. Bulu édém viral moto je émna ngolum dan ako ulta lugélik dak je. Édé video dém viral moponé dé ngolu aye bulu aye. Odokké Dipanjali bí odokké ngok ukum solila donam domanam agom no paluda. Ngo dukan kida, ngo kodak apongém kola ngo solida i. Bí édém sé ngoluk piya bulu géra so, ngoluk sé rangi so dunggela. Lo yumor opé, ngo géra sé okko mila dodang, okko mila doman bí kanggela, 3-4 mangko. Ané ator dém lenggela, odok kíríko ainé kírí dé 3-4 mangko so ami géra lo dunggela. Ngok ao sém yumor opé kanggela, ai. Édémpé kanggela bí kapé, supak ako ngo géra dé dor dobosti pé lata na bulu langkang. Odok tu bí airupé bulu dang malang. Émpé ngo édémpé il doda. Bí ané kumsudé okko mila doda. Buluk kémpé ngo na, humanistko gégela, tapongko léngkan gela ngo dolama, de. Bíni ané kumsudé émpé na ngo na, édém pila dolama, pila ngo kostola, ngo bepar business mola doda. Ma dana. Buluk kémpé ngolu okai ajinamé ko léngkan gela doma. Odokké bí, odok kíríko ainé dé. Singer dé, Levista singer bí ai, aida kaima ngolu Mising lok métin sunam bí singer ai. Odok pémílo odok kírí bí aida ngo baru ngokké okai ngolu mane buluk kémpé singer mala, okai ko kola dola ai. Ngolu hoi hora dukan kila baru, ngolu édémpé management na baru ngolu okai tomabo, ai. मजा आया। Bíkké émpé mílo bík ané dém nang, bím, kapila bík abu dé bohiskar létang. अभी मजा आएगा ना। Bím orai ko ngolu bidoro sin bík abu dé omé ko émna gíkan suto kuman kapila. Nolu video tanné réngama aiyopé édém takkité. Bí je aipé lusudang man aidopé agom dém na, ngolu baru aimang aibo ai. Odok Bík abu do, abu ko émnam mingmodém léngkan sutoman. Amme jora pura ko lingnam mémai son, omma amil gíkang amne mílo we ngo wana abu dém na gíkan sudung kunai. अच्छा, ठीक है। Mising réngam, asil Dipanjali aru Hema Miliké kahiniyém nolu tatbegiyé. Ha, call record so. Dipanjali kapidan, Dipanjaliké milbot kapidagan, A to Z kinapagiyé. Dipanjali kapin tanikon. Ragama, édém kinabiyé. Prothom pé video mogéné dé, Dipanjali bipé aning kamapé. Aida kaima social media so Dipanjali gílen na dungai. Émpigel ani dém yoppak gela. Ani ijjot dém kinsumapé. Ha, yirkamodém bulupa. Ani ijjot dém padung, Hema Mili arada lang, ha, Dipanjali buluk arada pé ani ijjot dém padung. Ha. शर्म नहीं आती तुझे? Nolukké Ramayan Mahabharat émpé part 2, part 1, part 3 émna lenmomdung. Aning kamala pak lenmomdung. Nolu social media so video ko mola, nolu pak ani ijjot dé yokbomdung. Offline pasi nolu gíkamun sugela, alosona lara. Émna mesil call record sém A to Z nolu paye pakai, ragama ngolu kali polai. Édé upak bulu, Dipanjali bulu tu upak reply takuma ala ngolu mai. মই এতিয়া তাক সুধিছোঁ, bím je ngo je pattang ukampé je ul dungai, সৰু সৰু বস্তুলৈকে কি লাগে কি, মোৰ গোটেই পইচা তাৰ ওপৰতে গ'ল। Lutang man pettang ukampé ula dungon. Bí oko ager ko gera bí ngom pettang ukampé don. Acha. Odok kírí ko ngom pettang ukampé ula dungon na bulu kaje. Oko ager ko gera okolok poisang ko pala bí ngo gera hém pettang ukampé ula to, ei. Ngok ao dé Kapuru Gijirang émna. Kapuru Gijirang dokkon. Kapuru Gijirang omang kamar min Kapuru Gijirang pénai. Bí Kapuru Gijirang émna ngok ao dé mutang mala. Édé Kapuru Gijirang dé émpémílo bí édémpé Kapuru Gijirang émna ngok ao dém lugela. Bí anupé amil gídak do akiyok gabomnam ao dém sékképé émpé mobom tagai émna. Édém. Sokkom na luto. Supak génam gémang doyi lokké kílen bomdo. Aropé ngoluk Dipanjali bai bí édém pigel gítan. Guys, ngo lumang, ngo lunil lumang. Ire kore ko chepa luda. Odokké Mising réngama, sémbulum kapé ikandan, kapé ager sém, ngoluk Mising taniyé, kapé ngoluk Mising artist é, kapé sé doying kírí sém, méngkal kapénamé. Aru ngoluk YouTuber kírí, ajang méngkal kapénamé. Nolu taddi kilangka nolu appíng réngamé. Acha, acha. Bí je aki do aoko gabomna gígel ngo ukum so pil ko dopak sutone. Oh. Édém sékképé gabom tagai. Supak bí oinu lokképé gabomna ngok jodi ukum so dopak taga mílo, ngo malang dobur ko démpu supai ko nai. Ari gomang ko malang ngok ukum so bí moje dukton. Odokké édém sin bí proof ko lagida émna lumílo ngol buluk kémpé photo ko marila video kila proof ko lela mang de. Ngokké bokon Mising édung édé proof dé émna lubilang hanti pani ngol ikya kutu. Édém bokon Mising édung. Odokké Mising réngama ngolu méngkírul kapénamé. Aropai Dipanjali bí édém pigel gítan. Sokkon. Supak ngoluk public é tadam tubo. Nyemílo supak Dipanjali mé ngoluk public é osapai médubo. Kapénam nyemílo aroi jiba ngolu sin kinbila mongpé é doyi dém. Aru call record sém agodola talik paina. Mising réngama. Kungkum gela. Guwahati bo bí ega sukko gila le bitak je. Acha. Nolu bík channel kané nolu kadeyepé. Hai nolu tu kadege dupé baru ngolu bipénamai kamate goi ngolu dubo na ngolu pénam dém bulula na ngolu dune de. Ngolu pai mana mana ngolu lai bo same amme dik taye na me tani re gari bo pato ira go ngolu pénam ko ngolu dubo na. Bí Guwahati bo omadam luir toye ega sukko gibi toye. Odokké bar bar do gong gela. Ngo belek do ko tupe. Kapong neni iskar ko one stick ko gela. Oh, black do ko tupe, beer ko tupe. Émna baje bí okai gigola dumalang. Édémpai bí ané édémpai luir potokun. Bujai poye ku buli pamun sira émgelai. Édé ara do kapin aktayo ko kakupe giyen no mani kito. Bím ngo luir do amin du porung kupé lam ngo mela dunganai. Émpigela bí ode oko milbonge hoijola duyen. No mangkitok bí bolo milbo dém mépak gela bí eta mumbur ma. De bí NG bí ma. Bí ekta buari ye. Ode buari de bolo ega sukko gingge nolu kato kore ega suk émpé kai katiarém sine gila la le tu. Nolu tu live kan hodai karupe. Live de video dém. Ngem Guwahati do asuk ko gijara le tu pada, ega suk émpé na. Mane ngolu okai so, ngolu gangoliang ega suk kiri de, karon de ek de ostarak bolo hostel yang aina aina parak dam dak amna gitak bona. Acha. Ané dém pemul orok kiri ba, omadam bujaila dune de, kapila bu bolo asuk dém gila du moge black dog tu peya. O pakpeya amdang ni ne, black dog ko pakpeya, amna. Ingkoya amna hin luma umpo. Édémpé gigola dudo dong. Oinu nadi lo gigo bona gari ko sanggola dudo dong. Oko milbo la dingma eno no sin mangkito. No appun video tanna réngama mangkito. Bík channel dém kané kiri de sine na. Acha. Odok légang ngo sé agom sém lula cukup pénam pidung bulu lula pak de re sin. Ngo luluma. Target dori gulu sumang amulo. Bí ngo ao dém kangkin mang amulo, gulu sumang amulo. Kapé bí Majuli bokké ngo ukum sopé, penile tune koropé pinga pika. Pinga pika. Odokké lekabali to midang ko mopika. Lekabali to sin live légang bí. Mida dém yura yura motang malang dém sin video wal okai lingnam légang. Ngolu tu video ngom bulum mokin mang de. Buluk kémpé. Odokké ayo da agomé guri da gamna buluk kémpé ngolu lukin mana ngoluk ké ngoluk lukin mana nisap pé ludun na de. Acha. Intila appíngé nolu tanné bík réngamé odokké ko bík live dém bík vlog dém kané réngamém sin ngo tadung. Bí milbong ko kagela. Édémpé gagela gigoye mílo oko milbo dé agling samain oko milbo dé amigém démpen main. Édémpé sin ngo hupak ludun na ngo édém lupa mana mai té ludun na agling besila de. Acha. Odokké bí ngoluk dolung sé ta dé mo, ta sé juari mo, koi émna ludang malang. Bí okolo katon ta juari okkainam dé. Bí aipé video ngém ilo dorang malang, édé ta juari kelinam kídém ngo okkoso mélíkté émtopen. Appíng raijolopé mélíkté émna kotopen nolu. Acha. No édémpiné kolo bar bar gígola Guwahati bo komai pota kamla hikaitoye. Édém nolu ngokké danné maiyopé tatkite appíngé Mising réngam tanné réngamé tattei kamna nong asin sé méla sé agom sém luduné. Acha. Odolopé lugela ngo lépodubo. Odokké Mising réngam video dém nolu katoi bopéra. Mising réngam video dé ségo bong, odokké sék séko kalisukan please, anu viewers kídí please like and comment and subscribe panam dé majjokosin mitpan sioka. Odokké Mising réngam sémípé hanu hanu video panam légapé ngokké channel sém subscribe button dém dobai lígla odokké save la lélangka. Odokké Mising réngam sémo lugela méporubo.